Saluton! Mi estas Martin de London, Britujo, kaj mi lernas Esperanton de preskaŭ 6 semajnoj. Mia granda ŝatokupo estas kanti. Mi kantas en via ĥoro. Kaj unu de niaj plej popularaj kantoj estas La balado de Malgranda Muskravo de la komponisto Benjamin Britten. Tiu kanto rakontas malnovan anglan legendon, kiun mi volus rakonti por vi hodiaŭ. Ni komencas en kirko. Kamparano Malgranda Muskravo estis tie, sed ne por kulti Dion. Estis tie por rigardi la belajn virinojn, el kiuj la plej bela estis la edzino de la nobelo Barnardo. Muskravo ege surpriziĝis, kiam ŝi diris al li: "Mi amas vin de multaj jaroj." "Mi amas vin ankaŭ," li diris, "sed neniam mi aŭdacis diri." "Mi havas belan dometon en la vilaĝo Bucklesfordbury," ŝi diris. "Venu tien hodiaŭ vespere, kaj ni amoros la tutan nokton." Sed ŝia eta pagio subaŭskultis, kaj li diris al si: "Mi estas la pagio de la nobelino, sed estas la nobelo, kiu estas mia mastro." Do li kuris trans la kampojn, do li naĝis trans la riverojn, ĝis li alvenis ĝis la domo de la nobelo Barnardo. "Vekiĝu, mia mastro, vekiĝu!" li kriis. "Malgranda Muskravo estas en Bucklesfordbury kun via propra edzino!" Barnardo kunvokis siajn amikojn. "Alveturigu ĉevalojn," li diris. "Ni devas veturi al Bucklesfordbury rapide kaj tuj!" Sed liaj amikoj volis averti Muskravon. Do dum ili veturis, kelkaj el ili kantis, kelkaj fajfis, kaj kelkaj sonigis kornon. En Bucklesfordbury Muskravo aŭdis la kornon kaj timiĝis. "Kio estas tio?" li scivolis. "Ĉu estas la korno de via edzo?" "Trankviliĝu, karulo, trankviliĝu," diris lia amatino, "kaj ĉirkaŭbraku min kontraŭ la malvarmo. Estas nur la ŝafisto, kiu vokas siajn ŝafojn." Kiam li alvenis al Bucklesfordbury, Barnardo prenis tri arĝentajn ŝlosilojn kaj kviete malfermis la pordojn. Li eniris la dometon. Li eniris la dormoĉambron. Li levis la litkovrilon. Li levis la littukon. "Leviĝu! Leviĝu, Malgranda Muskravo!" li kriis, "kaj vestu vin! Oni neniam diros, ke mi mortigis nudan homon! Mi havas du glavojn en unu glavingo. Prenu la plej bonan kaj mi prenos la plej malbonan, kaj ĉi tie kaj nun ni batalos al la morto!" Per sia unua frapo Muskravo vundis Barnardon grave, sed fine estis la nobelo, kiu venkis kaj mortigis sian rivalon. Kaj li tiom koleris, ke li mortigis ankaŭ sian propran edzinon. Kaj ĉe la fino de la kanto, la amikoj de Barnardo fosis unu tombon por la du kadavroj. Sed ili kuŝigis la virinon supre, ĉar ŝi estis de nobla familio. Tiel finas la rakonto kaj ankaŭ mia prezento. Mi esperas, ke ĝi plaĉis al vi. Dankon por rigardi.